Nos colega Patrick Pascal, kende ta dilanti di di bestuurskantoor, asina ta en espera di e huramentacion of di e ceremonia di huramentacion. Patrick, adelante. Adelante, manera bo ta bisa Ronnie y Aishel, tambe ta pendiente pa e wega di Boston pa nan gana awenochi, pero mientras tanto aki nan keto bay na bestuurskantoor caminda cu den e caso aki ta sperando ainda riba e discursonan, nos a caba di haña e discurso di e Presidente nobo di Parlamento di nos isla, di nuebe Parlamento, señora Marisol Lopez Tromp. Den su mensahe na esnan presente, pero specificamente na e gobernantenan, el a papia palabra cla cu nan y a bisa nan cu nos ta watch boso, sigui vigila bosnan, ta pone mi cora mi yu muher ta bisa, Papi, watching you. Asina ta e caso cu e presidente di Parlamento bisa cu e rol cu Parlamento ta bay tin ta bay ta un di vigila y cu e ministernan lo por spera cu nan lo controla de laatste un depchi, de laatste un florin cu e gobernantenan lo usa di placa di comunidad, placa di pueblo y Parlamento lo sa di ocupa e puesto ey critico y tambe hopi pendiente di e maneho diario di gobierno. Esey señora Marisol Lopez Tromp para hunto cu señor Chris Dammers cu ta vicepresidente di Parlamento tabata hunto riba e escenario pa asina dirigi nan mes na e ministernan presente y tambe na e publico cu ta presente awenochi dilanti Bestuurskantoor. Na e momento aki tin un otro presentacion, lamentablemente e parti na cuminsamento di e pastornan di diferente religion, tin diferente religion presente, segun mi esey a bay un poco largo. E kada un a bai minütnan largu a a tene nan orashonnan i nan diskursonan, a dirigí nan mes na e mandatarionan i esei a kome hopi di tempu i awoki ta bai kompletamente for di tempu aki dilanti di bestuurskantoor. Ainda na kualkier momento ainda mas rat lo bini e diskurso di Prome Ministro señor Mike Eman ku ta lider di partido avp pero tambe tabata formador di e gobièrnu i Awe a huramentá dilanti gobernador komo e siguiente minister presidente kende lo dirigí nos pais pa e siguiente kuater añanan nos dilanti. Den e kaso aki ta presentando awoki un un parti di e gobernashon, den e kaso aki e plan di gobernashon nos a mira ex presidente di parlamento pero actualmente minister di Asuntonan Social Paul Croes tambe riba escenario e ta e mensahe di e maneho di gobierno nobo. Nos ta pendiente si kico ta bira parti di e programa n'e momentonan aki mesora cu nos ta bibo aki for di e bestuurskantoor treciendo pa bo e inauguracion di e gobierno nobo, Gabinete Mike Eman dos. Ta yamando diferente di e mandatarionan di momentonan aki padilanti. Nos a cabi haña un entrega di un documento na señor Paul Croes y na e momentonan aki ta yama padilanti señor Juan David Irosquin cu ta Minister di Finansa, Minister nobo di Finansa y Reforma, Reformacion di Gobierno. Nan ta yamando padilanti pa asina haci entrega special di tambe un documento, un map na dje. A yama tambe un otro hoben pa haci e entrega aki. Tur esaki a tumando lugar n'e momentonan aki televidente ora cu nos ta for di Bestuurskantoor, edificio di Conseho di Ministro di Aruba, caminda tumando lugar instalacion di gobierno nobo. Kisas nos por haña e zonido aki for di scenario. Ademas di esaki, a na reglanan presupuesto den konstrukshon di Aruba pa protehá komunidat kualkier défisit nobo ku por surgi den gobièrnu. E gobièrnu nobo lo perkurá pa e perspektiva ekonómiko i soshal ku a wòrdu kreá den e periodo ku ta tras di lomba keda mantení, redusiendo e défisit presupuestal sigui pa un kouta di debe ku ta menguá. Den esaki, e stipulashon di e Balanced Budget Rule den Konstitushon di Aruba lo ta un instrumento unda e efektonan di un reforma ta keda konsolidá. E Minister di Finansas lo sigui dialogá huntu ku e partnernan soshal pa logra konsolidá e fondonan di penshon i garantisá nan sostenibilidat pa futuro. Entradanan ta wòrdu influensiá den añanan nos dilanti pa e kresementu ekonómiko antisipá, un mihó kobransa di impuesto i simplifikashon di e sistema di belasting. E aparato gubernamental mester traha mas eficiente y productivo. Nos minister nobo di Finansa tin hopi reto su dilanti. Cu curashi y determinacion e lo sa di enfrenta y logra nan. Danki. Esey pues ta entrega oficial di e documento na señor Juan David Iruskin, kende ayera tabata miembro di Parlamento y desde awetari sin cor su pen y su firma claro di un balor hopi hopi importante ora cu e bira e el a bira y a caba desde awetari sin cor e siguiente Minister di Finansa di e pais aki y ta dirigi y ta atende tur loke ta asuntonan financiero di nos pais. Juan David Rosquin pa cual nos desea tur clase exito tambe den e siguiente añanan su dilanti. Un hoben, probablemente e ta e ministro mas hoben den e momentonan aki y den e caso aki probablemente e ta un di e ministronan mas hoben tambe den gobierno di ultimo añanan y lo sigui padilanti den esaki. Pa awor nos a tuma despedida for di bestuurskantoor, ta bay sigui diferente di discursonan mas, mas nos mester caba e agenda, e schedule a cay basta despues di tempo, pero nos ta duna e pase pa nos studionan principal na Royal Plaza Mall. Adelante. Danki pa e pase, Patrick. Wel, sigur nos tur lo ta en espera di e discurso aki, pero mientras tanto. Prome cu nos se clausura e noticiero awe, nos kier a manda un felicitacion pa nos colega Ruben Scorpio Garcia cu awe ta di cumpleaños. Nos tende el a cumpli dieseis aña. Ehe.